Tere, minu nimi on Kersti. Ma olen maagilise reiki meister, parsi praktik ja tegelikult igast muid asju. Elu on põnev. See on huvitav, kuidas Access Pars või parsi praktika on minu ellu tulnud tegelikult eelmise aasta oktoobri lõpust ja kuidas see on nagu kui võimas ja samal ajal kui nagu huvitav on jälgida, et ma alles alustasin sellega ja see on nii loomulik ja selline tunne, nagu ma oleks seda teinud aastaid. Ja ma olen saanud seda teha ja praktiseerida nagu ilusasti selles mõttes, et ma saan teistele teha, ma saan vahetada, ma teen oma pereliikmetele, ma teen klientidele ja ma näen, kuidas see loob muutust ja see on nii lahe, see loob muutust minus endas, see loob muutust minu peres ja see tagasiside tegelikult on alati väga positiivne olnud ja see on nagu mega lahe, kuidas üks asi võib sinu reaalsust ja nagu seda, kuidas sa üldse vaatad maailma muuta. Täna ma sain näiteks teha parsi oma vanaemale, 93-aastasele, minu eluankrule ma ütleksin. Ja huvitav oli see, et kui ma talle tegin seda, siis ma sain aru, et tegelikult temaga koos kasvades mingis mõttes on ta mul aidanud jõuda sellesse kohta, et mina olen nüüd ise oma elu ankur. Et loomulikult, kui te siin kuulete vahepeal mjaugumist, siis meie kass Säde siin vahepeal annab ka endast teada. Et nii-öelda, et kui nagu huvitav on jah see, et loomulikult elu pillutab meid ja loob meile igasuguseid huvitavaid olukordi, kuid see, kui sa jõuad nagu sellesse kohta, et sa saad aru, et tegelikult sina oledki oma elu ankur, tegelikult sina oled oma tasakaal ja mitte keegi ei saa seda mõjutada peale sinu enda. Sina ise mõjutad seda, kuidas sa koged, kuidas sa näed asju, kas sa näed asju positiivsest või negatiivsest küljest, kuhu sa fookuse suunad, kuhu sa energiat annad, seda sa ka kütad nii-öelda, on ju. Ja seda lõket sa kütad ja seda nii-öelda, seda sa saadki. Nii et jah, see on nii lahe tegelikult ja ma saan aru, et tegelikult see kõik, see seiklus on alles alguses. Samal ajal see on mul aidanud vabaks lasta erinevatest asjadest. Ma tean, et see teeb seda veelgi, et mu elus on veel mingeid asju, mida vabaks lasta. Ja selle koha peal on ka nagu see huvitav, mida ma olen kogenud nüüd, et isegi kui sa oma sisimas juba tead mingeid asju, siis nii-öelda iseenda mingis vanas olemises olla, siis sa võid nagu mingeid asju teha korduvalt ja korduvalt, isegi kui sa saad aru, et sa seda teed, siis nii-öelda see on jumala loomulik, et me nagu komistame ja kukume ja vahepeal nagu komistame uuesti selle sama reha otsa ja nagu mitu korda tuleb nagu see mingisugune pauk vastu silmi saada, et aru saada, et okei, sorry, mulle see ikkagi enam ei meeldi ja mul on õigus valida midagi muud. Mul on õigus teha teisi otsuseid, mul on õigus muuta oma elu. Et see, et ma tegin ühe vale otsuse siin, ei tähenda, et see nagu määrab kogu minu elu. See ei ole minu identiteet, ma ei ankurda ennast selle külge, vaid ma ankurdan ennast selle külge, et ma tunneksin rahu, õnne, rõõmu. Ja see on minu elukogemus, mida ma soovin kogeda. Jah. Ja üha rohkem ma nagu soovin kogeda neid asju koos teiste inimestega.
et ja pakkuda seda läbi enda, sest et iga see parsi seanss või maagilise reiki seanss või mingi muu praktika, mida ma kasutan, on tegelikult läbi minu, sest mina kogen seda samamoodi nagu teine inimene. Teise inimese kogemus on lihtsalt tema kogemus. Ja ma saan aru, et see, mida ma teen, see mulle nagu väga meeldib. Ja see tegelikult nagu lubab mul muuta ka nagu enda ümber olevat ja nii-öelda see keskkond, milles ma olen, siis samuti muutub sellest. See on nii lahe. See on nii lahe. Et jaa, hästi huvitav oli nagu see ka, et vanaema jäi magama ja kui ta ärkas sellest, ma küsisin, kuidas tal on, siis ta ütles mulle, issand, kui hea. Ja siis ta küsis, et Kersti, kas sulle teeb ka keegi seda või? See on nii hea. Ja nagu 93-aastane vanaema, kes pole kunagi parsist midagi kuulnudki, kes pole kunagi nagu kokku puutunudki selliste asjadega, nagu sellise tagasisidega. Ja nii lahe oli ka nagu tajuda seda ühel hetkel, et kui me nagu mingis mõttes, ma ütleksin, et meie mingisugune teadvustasand sulas, et toimus mingi nagu sild ja toimus mingi infovahetus seal vahel ja kogeda nagu seda, et meil on üksteisele midagi anda selles mõttes, et meie kehad tajuvad ära, et meil on mingi koostöö oma vahel ja see, et me vajusime mõlemad tema läbi une, mina läbi lihtsalt lubamise ja läbi selle keha tajus ära, et ahah, siin on see koht, kus me vahetame nüüd seda mingit infot, et minul on vaja seda infot, sinul on vaja seda infot, selleks, et edasi minna, et meie kehades olid mingid äratundmised. Ja see on nii lahe nagu energeetiliselt, kuidas see toimetab, kuidas see sild meie vahel, kõikide inimeste vahel tegelikult, kui see on meie soov, on võimalik anda üksteisele oma mingit tarkust või oma mingit keha, mingisugust infot, mis teisele on vajalik edasiliikumiseks või mingisuguseks muuks, mis iganes. Ka selle läbi me võime anda üksteisele mingeid kingitusi või avada üksteises mingisuguseid andeid. Ja lihtsalt võib-olla meil on mingi pusletükk puudu, mida teine saab meile pakkuda. Ja see on nagu nii lahe, et teadvustasandid niimoodi toimetavad oma vahel. Ja see, mis tegelikult on võimalik seal tekitada, et vajuda sinna sisse ja lihtsalt kaduda sellesse universumisse, mingis mõttes saadki aru, et sa ise oled selles ja sa ise oled loonud selle ja sa ise oled see universum. Nii et üliäge on nagu kogeda selliseid kogemusi ja mul on rõõm pakkuda seda nagu kõike, sest ma näen, kuidas see loob muutust, seega kui see kuidagi inspireeris sind ja sa oled huvitatud, siis võta minuga ühendust ja loome muutust, sest see maailm on täielikus muutumises, sina kaasa arvatud, isegi kui sa ei saa sellest aru. Nii et loome muutust nagu üliäge teiega. Tšau! No